Nyob zoo na, hnub no vas thib 13 na, lub 7 hli ntuj na. Coj nej tuaj ua si pem Taj Mus ib pem no na. Tsheb mas tuaj coob tiag tiag lawm, neeg mas tuaj coob tiag tiag lawm, leej twg ho tuaj ua si caij no tuaj na. Nqi faj tsheb loj ib lub 30 phav thiab os. Tsheb cav no tsis tau noog tiam sis tsheb loj ces ib lub 30 phav na. Tuaj ua si pem Taj Mus no leej twg ho tuaj ces kuv neb nam tuaj, tuaj lub caij no na, caij ntuj nag. Lub caij 7 hli ntuj txog 9 hli 10 hli tej no thiaj tseem muaj dej na. Ho dhau li ntawd ces tej zaum dej tu tas tsis muaj dej lawm tiam sis mas kuj tseem muaj neeg tuaj thiab. Tuaj na, chaw zoo nkauj neeg coob tiag tiag li hnub no. Ntawm no kiag yog, no yog kiag ntawm qab deg na, qab deg Taj Mus ib na. Dej ntshiab kawg, dej zoo da dej kawg, lag zeb lag zeb xwb na, neeg mas tuaj coob tiag tiag li. Hnub no vas xaum na, hnub no vas xaum ces tib neeg tuaj lawm, tuaj yuav tuaj nyob cov tuj no da dej. Noj mov neeg tuaj coob tiag tiag li, tsheb mas tab tom tuaj zawg tuaj lawm. Tsheb leej twg tuaj ces tuaj lawm lub caij no. Tej ntuj nag xwb twb muaj dej na, Taj Mus no na. Lub taj ntawm no yog Taj Mus ib os, nyob ze ze hauv nab qoos loos Vees Cas no xwb lub taj no. Tuaj nram, yog tuaj ntawm Taj Laj Xaub tuaj ces pab mam li plaub tsib lav kev xwb ces txog ntawm lub taj no na. Taj no nyob ze, nyob dhau plaws cov tsheb xaim nws los pem toj no na. Ces ncaim sab maum tuaj lawm. Ib, yog leej twg xoom cai no ces kuv mam li, yog tias xab phob cov tsis paub xwb, cov paub lawm no ces thov txim na. Es yog tias koj twb kheev tuaj lawm tiam sis yog xyoo no koj tsis tau tuaj no ces 2024 no ces tuaj lawm. Tsheb mas tuaj coob tiag tiag, tseem tuaj nres pawg lug pem tej no zoo nkauj kawg kiag na. Dej mas txias thiab, txiv dej txias thiab. Kuv mam thaij qhov no puag pais los puag pem na, neeg ces tuaj nyob coob no. Lub caij ntuj nag no sis tuaj phab nyas xaiv hnub es kom txhob ncaj hnub los nag na, tuaj twb muaj neeg coob thiab twb tsis los los nag twb zoo da dej na. Neeg ces coob tiag tiag lauj. Tuaj ib pliag mam li mus seb ntxim li tej zaub mov noj puas kim cas, ib pliag mam li noog laj laj iaj rau nej. Lag zeb xwb ces koj tsis nyob hauv lawv tej tsev no los koj xam maj yuav ub yuav no tuaj, lawv cov no lawv tseem yuav nqaij yuav no tuaj ces tuaj rauv taws ces ci, ces yus ci yus noj yus xwb. Tsis yog ntawd ces koj noj koj mam xaj lawv lub hab pem, lawv muaj cov hab. Tiam sis xuab lais ces lawv yuav tuaj na, pem qhov puas lawv yuav tuaj ces lawv coj tuaj pua lev li ntawm no, lawv pua lev li pem no ces pua lev ces ci xwb, rauv taws ces tuaj ci zoo da dej, haum npias kawg li na. Thaum ub kuv muaj ib zaj dab neeg tu siab kawg nyob rau lub Taj Mus ib no na. Tuaj tso dag xwb. Leej twg nyob ze Vias no thiab Hmoob Meskas leej twg ho los ncaj lub caij no no los tuaj ua si na, tuaj pem Taj Mus ib pem no. Tsev ntau tib tas zog. Kuv twb nyaaj los ntev loo no, nyuam qhuav tsis tau txog nrab. No los ua tej tsev no zaum no ces koj zaum, zaum no dej mas zoo nkauj tiag tiag. Tsev mas ntau na, tsev rau neeg so neeg nyob na, tsheb cav lawm tseem tuaj nres pawg lug tej no. Tseem tuaj zaum xwb, nyuam qhuav 11 moo no ces neeg tab tom tuaj zaum xwb, yuav yog tau npaij ntawd mas neeg twb tuaj coob lawm. No ces lawv tab tom yuav theej tuaj, lawv theej hnab theej no ces tuaj yus ci yus li xwb. Tuaj ci lawv tseem nqa phiab tej no tuaj. Tsuas yus them nqi nkag toob vag pem xwb ces yus tuaj xam maj ci tau. Muaj hluas nkauj hluas nraug los tuaj ua si tau. Muaj qhov phuas ib yam kuv los coj qhov phuas tuaj los tau ib yam nkaus na. Coj poj niam me nyuam tuaj ua si, tuaj lam hlwb. Ces dhau vas xaum vas thiv ces rov qab mus ua lwm ces rov qab mob hlwb. Cov no ces lawv twb rauv taws lawv twb ci lawm. Cov haus dej los twb haus npias haus npias lawm, cov lub no tseem rauv taws tab tas zog ci. No mau na cov no na. Cai na. Hluas nkauj mas coob tas tas, hluas nkauj hluas nraug. Phab no tej coob tshaj plaws phab no. Leej twg pom clip video no ces kom like kom share rau nej cov muj cov khub na, cov hluas nkauj hluas nraug leej twg xav tuaj ua si Taj Mus ib no ces tuaj na, tam sim no dej loj thiab dej zoo nkauj. Neeg coob. Tej no lawv lub lab a has nyob pem no na. Ces xam maj xaj zaub mov tau. Tsev ces puag lev no tos ces tuaj ces zaum xwb. Ua cas koj tseem los txog ko? Pais. Ntej neeg coob heev. Xam maj xaj ces zoo nkauj tshaj plaws, hnub no tsis los nag li. Lawv pab no tsis kav mau thiab lom zem kawg li na. Tej zoo nkauj kawg. Xaj zaub mov pem no, lub hab la has nyob pem no. Kuv pab nej nyuam tawm tuaj pawg lug no xwb. Tuaj na, twg tsis tau tuaj tuaj na. Dej cov da dej los muaj, cov ua cas los muaj tas no. Los puag nrad los tsis no tau kawg na. Ces tej pem no ces yog chaw nres tsheb thiab tsev loj tsev me. Neeg coob ces zaum lub loj, neeg me ces zaum lub me. Neeg coob tiag tiag hnub no. Vas thij 13 lub 7 hli ntuj 2024 na. Coj me nyuam tuaj da dej los coj, leej twg coj tuaj. Sab tim no los tsheb nres coob npaum na ho. Sab pem no los yog tsheb li tsheb xwb na. Neeg tuaj coob heev. Hnub no kuv coj nej ncig ua si saib lub taj no na. Yog leej twg yuav tuaj ces npaj tuaj tej no. 7 hli txog lub 10 hli tej tseem muaj dej na, dhau no ces tsis muaj dej lawm na. Neeg coob tiag tiag hnub no vas xaum no ces sawv daws yeej yog so hauj lwm xwb ces neeg coob. Cuag npus pis maij xwb no na. Nyob tshav ntuj kub tshaj no mas ntshe neeg tseem coob tshaj no na, tiam sis tej ntuj nag ces neeg yeej tseem coob kawg li no ces coob kawg lawm na. Tuaj na, nyob tsis deb ntawm Nab Qhoos Loos Vias Cas no xwb na. Li tuaj nram tab laj xaub tuaj pem no ces tuaj li plaub tsib las kev xwb ces txog pem no lawm, Taj Mus ib no. No ces pais puag pem hauv dej li na. Mab mas caij thauj kom kawg, tej no ces lawv yuav ntses yuav zaub. No ces yus nqa tuaj ces yus cia tuaj noj xwb los yeej tau. Nqa npias nqa ub nqa no zaum tsev ces puv tag li. Neeg mas coob tiag tiag lauj. Tej zaum lig zog no tej zaum neeg tseem coob tshaj no na, ib pliag yog lig tshaj no yog neeg coob lawm no ces kuv mam rov qab thaij dua ib zaug puag nrad los rau sawv daws tau saib na. Qhov no yog ib qho chaw ua si nyob ze hauv nroog no tab kev mus los yooj yim na, kev yas xwb ces los yooj yim xwb, dej mas loj tas tas li. No ces yog taug mus ces yeej taug mus tsis kawg li na, puag pem ces mus ces mus puag pem Taj Mus ib ces tas ces Taj Mus ib no tas ces toj Taj Mus ob Taj Mus peb puag pem ub puag pem no li na. Pem no tsis tau muaj neeg. Hluas nkauj nplog ces nqa mov nqa zaub nqa ntses, ci siav siav no tuaj ces nqa tuaj ces ci tuaj zaum ces noj xwb na. Leej twg tsis tau tuaj ces tuaj na. Txawm ua si zoo nkauj kawg na.